karze lub nagradza, czasami też troszkę doradza. Leczniczy wisiorek z Buddą ma potencję w sobie cudną. Jego moc staje się duża, gdy noszenie się przedłuża. Wyznawcy buddyzmu magiczny lek mają. Wyznawcy buddyzmu się nim wspomagają. Wyznawcy buddyzmu potęgą się stają. Wyznawcy buddyzmu się uzdrawiają. Samsarę uznajemy za unicę spioną, przez aktywność wyuczoną, którą umysł wytworzyć umie, tylko w bardzo spokojnej zadumie. Ten przecudny ciała lek to buddyjski wisiorek, przybliży do zbawienia i zapewni sukces wyleczenia. Wyznawcy buddyzmu magiczny lek mają. Wyznawcy buddyzmu się nim wspomagają. Wyznawcy buddyzmu potęgą się stają. Wyznawcy buddyzmu się uzdrawiają. Kiedy wyprzemy czynniki lubieżne, to państwo nirwany staje się potężne. Czystej, niegasnącej przytomności boją się do łba prawidłowości. Ten wisiorek leczniczy